Bandolero permet à James Stewart de rendre beaucoup plus complexe, beaucoup plus vivant et attachant son personnage de brave type. Et s'il prêche encore dans le film de McLaglen, cette fois un frère cadet qui a mal tourné, Dean Martin, c'est avec humour, et en faisant montre d'une sereine contradiction dans les actes. Nous l'avons vu en effet avant ses sermons endosser la personnalité d'un croque-mort pour sauver son frère de la potence et dévaliser une banque au passage. Mais, revers de cette richesse psychologique qui fait que les êtres ne sont pas d'un bloc, ni les héros sans faille, le sentimentalisme envahit peu à peu les dialogues, et un flot de larmes, l'écran, dans un dénouement surchargé de façon mélodramatique. Et Dean Martin, plus mal servi que Stewart et moins à son aise que dans Violence à Jéricho, ne convainc pas en méchant d'occasion. Justification sociologique, c'est la faute à la guerre de sécession, métamorphosé en amoureux timide, aux aspirations bourgeoises et familiales. Avec Raquel Welch, il est vrai. Par bonheur, McLaglen a un tel punch, un tel sens des rebondissements, que chaque fois que son film semble ralentir ou faiblir, il sait donner le coup de fouet nécessaire à un nouveau départ, avec notamment le recours à un élément extérieur à l'histoire, les bandits mexicains, les bandoleros. Il fait regretter toutefois ici le déplaisant relent de racisme, le cruel Mexicain ayant désormais pris la place de l'Indien dans la galerie des méchants. Autre qualité de la mise en scène de McLaglen, on y sent le souffle des grands espaces qui seul fait les authentiques westerns. Guy Brocourt, Revue Cinéma, août-septembre 1968.